Kuv yuav hais ob peb lo lus no txog lub neej yav tom qub qab rau tsoom phooj ywg sawv daws mloog nrog huab nrog cua tias yav neej tom qub qab txom nyem npaum li cas thiab zoo li cas. Thaum peb nyob rau hauv yeej thab nam tawg rog xum naj nyos xyoo 79, kuv mob tes taw tuag yom, kuv mob tes taw tuag, tes taw tsis muaj zog ntawd. Mas thawj xyoo kuv twb mob ib zaug, twb mob tsem tsawv li. Xyoo tom qab kuv rov qab mob ib zaug, mob tsem tsawv thiab xwb. No mus kev kuv kuj mus taus thiab, nqa dej tej kuv kuj nqa taus thiab. Ho ua thaj puav neeb saib ces kuj ho zoo lawm thiab. Ces no xyoo 79 ntawd thaum lub 9 hlis ntuj ntawd ces kuv rov qab mob, mob tsuj tsawv thiab yus tej tes taw ntawd nws loog loog li. Muaj ib hnub thaum tav su, kuv nqa tau ib nyuag tais dej, tsis loj tas nyuag dej no, cov nyuag phiab tsaug zaub ntawd ib nyuag tais dej xwb los txog ntawm tag, niag plag tsem du du li ces kuv cia los ntog. Kuv los ntog ib teeg ntawd tas ces kuv cia li sawv tsis taus. Tes los txhav, taw los txhav, txhav tag ib ce huv huv li, tsis muaj ib txog leeg tsis muaj zog li. Ces lawv muab kuv nqa los pw rau saum txaj. Lawv ntsiab tej tes tej taw, ntsiab ib ce tej los yeej tsis muaj zog hlo li lawm. Yeej tsis hnov mob hlo li, yoov tom los tsis paub yoov tom li, tej tes tej taw ib ce tsis muaj zog hlo li, khaus qhov twg los tsis paub khaus li lawm. Ces tsa tsis tau ntiv tes, tsa tsis tau ntiv taw li, ntiv tes ntiv taw yeej tsa tsis tau li. Kuv mob thaum lub 9 hlis ntawd, ces kuv mob mus txog rau thaum lub, no mob mus tsib lub hlis na, mob mus tsib lub hlis, tso quav tso zis hnov, quav zis los hnov, tab sis ntiv tes ntiv taw tsis txawj co, leej twg ntsiab los tsis hnov khaus li. Ces tso quav tso zis ces yog kuv cov niam tij niam ntxawm nyob rau ib puag ncig ntawd nrog nqa thiab nrog coj kuv mus tso quav tso zis thiab. Kuv tshaib plab ces cov ntawd pub mov rau kuv noj. Ces kuv tus me muam nkauj ntxawm nyob hauv tsev, ces kuv tus me muam nkauj ntxawm ho ua tshais ua su ua hmo tej rau kuv noj, ces kuv tus me muam nkauj ntxawm no yog tus me muam me, tus nkauj ntxawm kiag uas kuv tus me muam nkauj ntxawm uas niam Pov Vaj ntawd. Nws ho mus kawm kawm ntawv tej ces nws ua tau tshais siav tej, nws pub mov kuv noj tag ces nws lawm ces kuv yuav tso quav tso zis lauj, kuv yuav haus dej lauj, kuv yuav noj su lauj, tej ntawd los yog kuv cov niam tij niam ntxawm muab xwb. Ces kuv niam thiab kuv niam pog thiab kuv niam tais nkawd, kuv niam tais ces kuv niam yug kuv ces nyob deb li ib nyuag ntsuas muag thiab, ib suab hu twb tsis hnov thiab. Ces kuv niam tais thiab kuv niam pog nkawd los nkawd ua ua zog mus nrog Kub Loos de de Kub Loos tej nyuag laum huab xeeb lauj, rho rho laum huab xeeb lauj, ua zog nthua nroj lauj, tej cov niag laus nyob tsis taus ces mus ua li ntawd thiab ces yeej yog kuv cov niam tij niam ntxawm ntawd tu kuv xwb ces no kuv tus txiv los tab tom mus kawm ua nais maum thiab ces kuv tus txiv los noj tshais tag ces lawm ces khoom nyob ib hnub li ces kuv cov niam tij thiaj li ua paj ntaub rau qab vag tsib taug tej ntawd xwb. Muaj kuv niam tij Nkaj Pov thiab, no muaj kuv niam tij Npuag Neeb thiab, muaj kuv niam tij Txooj Tsab thiab, no nyab Npuag Looj thiab, nyab Nkias Kuam thiab, nyab Nchav Yis thiab, muaj kuv niam tij Ntxoov Lis thiab kuv niam tij Nyiaj Txiab thiab kuv niam tij Tsuj Khais thiab kuv tus nyab Nom Txhiaj thiab kuv tus nyab Tswv Txhim no mas yog kuv niam tij Nyiaj Txiab ob tug nyab. Muaj cov no thiaj li los nqa kuv tso quav tso zis thiab cov no thiaj li muab dej rau kuv haus, no thiaj li pub mov rau kuv noj ib kuag ib kuag no ces kuv thiaj ho tsau plab xwb. Es no kuv mob txom nyem kawg, txhob tham xwb, tham txog mas kua muag poob na. No kuv tej maum khub ob peb tug los nyob deb tag lawm, kuv tej maum khub phooj ywg ob peb tug los nyob deb tag lawm. Ces lawv tuaj xyuas kuv los lawv tuaj xyuas muaj sij hawm xwb, ho kuv tej niam hluas ob peb tug los lawv tseem tab tom mus kawm ntaub kawm ntawv tej ntawd thiab. Ces kuv muaj mob kuv txom nyem kawg na, kuv hais txog qhov noj qhov haus ces yog kuv cov niam tij thiab yog kuv tus muam nkauj ntxawm hauv tsev xwb, thiab qhov tso quav tso zis ces yog kuv cov niam tij xwb thiab kuv cov nyab xwb, ho niam tij cov nyab xwb ho. No hais txog qhov da dej ces yog kuv cov niam hluas xwb, kuv tus niam hluas, tus niam hluas Yeeb thiab kuv tus niam hluas Tswb thiab kuv tus niam hluas Zeb thiab kuv tus niam hluas Yias thiab kuv tus niam hluas Choo xwb. Yog kuv cov niam hluas no thiaj yog cov muab kuv da dej xwb. No kuv tus niam hluas Zeb thiab kuv tus niam hluas Yeeb, kuv tus niam hluas Tswb thiab kuv tus niam hluas Yeeb no mas lawv muaj txiv lawm mas lawv tuaj los tseem tuaj tsawg ho. Kuv tus niam hluas Zeb thiab kuv tus niam hluas Choo thiab kuv tus niam hluas Yias peb tug no mas tsis tau muaj txiv mas no lawv muab kuv da dej txhua hnub li. No lawv tsaws kuv mus rau ntawm qhov chaw no da dej ces lawv ib tug laub dej ces ib tug ntxuav, ib tug laub dej ces ib tug ntxuav li ces lawv yeej muab kuv da dej txhua hnub. Lawv mus kawm ntawv los txog lawv los muab kuv da dej tag ces muab kuv so tag, lawv muab khaub ncaws kuv hnav tag lawv nqa kuv rov qab mus cia ces mus pw saum txaj ces lawv mam li mus tsev tag lawm ces lawv muab kuv tej khaub ncaws hle cia ib pawg, muab kuv tej ris tsho hle cia ib pawg ces kuv tus niam laus hlob hlob mam li tuaj nqa mus ntxhua mas kuv tus niam laus hlob hlob, niam laus Rhia ntawd mas niam Nkaj Ceeb ntawd mas nyob rau puag tom ntug zos dhau plaws lub roob ntawd sab puag nraud. Ces plaub tsib hnub kuv tus niam laus mam tuaj ev ib kawg mus ntxhua lawm, ntxhua ziab qhuav kuv tus niam laus muab tais cia, kuv tus niam laus mam ho xa tuaj ua ib pawg ib pawg rau, cia rau ces kuv mam li no tau hnav. Yog hle tau ib pawg los yuav tsum yog kuv tus niam laus coj mus ntxhua tag, kuv tus niam laus muab ziab tag xa rov qab tuaj mas kuv thiaj li tau hnav xwb no na. Mas kuv cov niam hluas yog cov muab kuv da dej xwb, muab kuv ntxuav xwb, ho kuv tej niam tij niam ntxawm yog tej pub zaub pub mov kuv noj, nqa kuv tso quav tso zis mus rau kuv tej nyab kwv nyab tij, yog cov pub zaub pub mov kuv noj tso quav tso zis los lawv nqa. Kuv tus muam nkauj ntxawm hauv tsev mas kuv noj tshais noj hmo los yog kuv tus muam nkauj ntxawm ua xwb. Es kuv tham txog txoj kev txom nyem thaum twg mas xav txog xwb kuv kua muag twb los lawm na mas. Kuv mob tes taw tuag mas kuv tej tes tsa tsis tau, tej taw tsa tsis tau hlo li, kuv tej tes tsa tsis tau, kuv tej taw tsa tsis tau hlo li mas. Kuv tsis hnov mob tsis hnov ua li cas qhov twg kiag li, tiam sis kuv lo lus mas kuv tseem hais tau kuv meej nrhiav yam qhov qub. Kuv lub caj pas tsis txhav, kuv lub caj pas tsis txhaws, yog kuv tes taw tsis muaj zog xwb. Zoo nkaus li luag muab ib txoj hlua khi nkaus ntawm kuv lub pob hauv caug, kuv lub qau hauv caug no, txoj hlua dav ib xib khi nkaus ti nkaus kuv tus pob txha, ces kuv ob lub hauv caug nqia kiag ib yam nkaus li ntawd. Kuv ob sab ko taw, kuv no ob lub dab taw ces no zoo nkaus li muaj ob txoj hlua khi nkaus kuv ob lub dab taw ti nkaus pob txha. Ces no kuv ob lub dab taw mas tshuav pob txha xwb. Ces kuv tej ceg tej caj hlaub tej yeej tsis muaj nqaij li, yuag ti nkaus pob txha, nqia nqib ti nkaus pob txha xwb. Kuv ob lub log hauv caug mas ob lub yeej yeej li ob lub nyiaj maj, yeej yeej luaj nkaus li ob lub nyiaj maj siab siab xwb. Kuv ob txhais caj npab zoo nkaus li muab ob txoj hlua khi nkaus kuv ob lub dab teg, luaj li ib xib nqia li ib xib dua ntais puag hauv ti nkaus pob txha xwb. Ces kuv tej tes tej taw yeej tsis muaj zog kiag li, kuv lub ncauj yeej nyob hov tab sis kuv tej tes taw yeej tsis muaj zog kiag li. Kuv yeej mob tau txom nyem kawg nkaus li, txhob xav xwb, xav thaum twg tu siab thaum twg, kua muag poob thaum twg li. Ces kuv yeej los quaj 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 tsheej hnub tsheej hnub li. Lawv niag txiv mus kawm ua nais maum ces niag txiv tseem niaj hnub mus kawm ua nais maum. Ces cov niam hluas cov muam lawv tseem niaj hnub mus kawm ntawv, niam pog thiab niam tais nkawd los nkawd niaj hnub mus ua zog. Ces yus nyob saum lub txaj ces qhib kiag lub qhov rooj ces ntsia ntsoov niam pog cog tau ib lub vaj tshuaj rau hauv qab tsib taug, lub vaj tshuaj loj heev thiab. Ntsia tauj dub los tauj dub, ob peb hnub hla ib tshuam tauj dub, ob peb hnub hla ib tshuam tauj dub. Tej me kav ywv ob hnub peb hnub hla ib tshuam nplooj, peb plaub hnub hla ib tshuam nplooj, tej nroj tsuag tej me tshuaj rau qaib tej, ob peb hnub hla ib tshuam nplooj li ntawd. Mas yus tu siab tsis tu mas tu siab tshaj plaws, quaj tshaj plaws, yus yeej los quaj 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 tias cas tej nroj tej tsuag txawj hlob, cas yus tsis txawj hlob, cas tej nroj tej tsuag txawj zoo txawj mos, cas yus tsis txawj zoo yus tsis txawj mos. Ua cas zoo li yus hais tias yuav tuag kuj tuag tsis tau, hais tias tsis tuag los zoo nkaus ib tug neeg tuag tsis lwj xwb. Yuav noj los yuav tos luag pub, yuav hnav los yuav tos luag muab xwb no mas tu siab tsis tu mas quaj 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 txhawv qa tag. No yus ntsia luag tej, luag zaum ntawm lub tsum mov, luag noj mov tsuag tsuag tag, luag sawv luag sawv tsees lawm. Luag yuav nqa ib lub thoob luag nthos nkaus ntawm luag txhais tes, luag yuav nqa ib lub tog luag nthos nkaus ntawm luag txhais tes. Luag noj ib pluag tag nrho, luag nthos nkaus luag lub tawb paj ntaub, nthos nkaus lub tog mus zaum ntua tom tej qhov rooj, luag mus ua paj ntaub nplhawv nplho. Ua cas yus es yus zoo nkaus ib tug niag neeg tsis tuag los zoo nkaus li tuag lawm, hais tias tuag los tseem tshuav txoj sia thiab no mas. Yus quaj tsis quaj mas yus quaj tshaj plaws li, zoo nkaus tus neeg tuag tsis tu siav li mas yus quaj tshaj plaws li, quaj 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 ntshis qa tag, quaj quaj txhawv qa tag. Niag txiv los txog niag txiv tias, cas koj txhawv qa na, txhob quaj quaj mas. Ab, kuv twb tsis quaj, tes cas nws txhawv nws xwb a no. Yus tej maum khub tuaj txog, txiab lawv tuaj txog lawv tuaj xyuas yus. Lawv tias, cas koj quaj quaj, cas koj pheej txhawv txhawv qa li, txhob quaj quaj mas no, txhob quaj thiaj zoo no. Tias twb tsis quaj ne, tsis quaj nws txhawv nws xwb a no. Tab mas quaj quaj, quaj quaj txhawv qa tag li ces mob mob tsis zoo na. Mob mob tsis zoo ces niam tais thiab niam pog lawv thiab kuv niam hlob Nyiaj Thaiv thiab niam hlob Xaiv Txam thiab tij laug Ntsuab Muas thiab tij laug Nyiaj Ntxawg lawv sawv daws muab tshuaj thiab kuv dab laug Txoov Vaj lawv sawv daws muab tshuaj tuaj ntxuav. Ces lawv muab tshuaj tuaj rhaub ntxuav rhaub zuaj kom cov niag niam hluas muab ntxuav tag, muab da dej tag, muab tshuaj kua tshuaj los da tag mas lawv muab zuaj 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 tes zuaj taw zuaj ib ce tej. Ces muab rhaub ntxuav rhaub da ua li ntawd thiab los xij tsis zoo li, tsis zoo li, noj mov los yuav lawv pub xwb, tso quav tso zis los yuav lawv nqa xwb. Ces lawv yeej nqa tsis tau mus rau hauv lub tsev viv li, ces lawv khawb ib lub nyuag qhov rau nraum qab qhov rooj. Ces lawv muab phav yas thaiv zoo zoo rau, ces tso quav tso zis ces lawv nqa mus puag kiag li tus me nyuam mos liab siv quav rau lawm xwb. Tso tag ces lawv mam nyuag txhub av rau ces lawv muab so kiag lawv nqa hlo rov los pw xwb. Mas no txom nyem tshaj plaws li. Yus ntsia luag nqa ib tug me nyuam los luag ev hlo ib tug me nyuam luag lawm tus yees, yus ntsia luag ev hlo ib lub kawm luag lawm tus yees, ua cas yus mus tsis tau. Tu yus siab tsis tu mas tu siab tshaj plaws li. Mas yus niam quaj quaj mas yus niam quaj quaj tias cas niam zoo nkaus luag hais txoj kwv txhiaj, cas yuav tuag yus tsis tuag puag thaum nruab thiab thaum nruab ntsha, es yuav nyob txog tav li no es cas yuav tuag tsis tuag yuav ciaj tsis ciaj no rau luag tu, ua rau dhuav dhuav luag no mas tu yus siab tsis tu mas tu siab tshaj plaws qhov tu li. Tiam sis twb yog muaj kuv niam pog thiab niam tais thiab muaj kuv niam hlob Nyiaj Thaiv thiab muaj niam hlob Xaiv Txam thiab muaj no txiv no ua Tsav Neeb thiab kuv niam ntxawm Tsav Neeb thiab ces lawv pheej lob tshuaj tuaj ntxuav kuv tas zaj tas zog, lawv pheej muab tshuaj tuaj ntxuav kuv tas zog thiab. Twb yog muaj kuv txiv laus Ntsuab Muas thiab kuv txiv laus Nyiaj Ntxawg nkawd thiab, muaj kuv dab laug Txoos Vaj thiab kuv tis nyab Txoos Vaj lawv, lawv pheej lob tshuaj tuaj ntxuav kuv tas zaj tas zog thiab ces lawv ho muaj ib co tshuaj coj los tsaws ko taw npua noj ua kom cov leeg muaj zog no ces lawv ho muaj ib co tshuaj los noj li ntawd thiab. Ces kuv mob tau tsib lub hlis ntawd ces twb yog kuv muaj dab laug, muaj kuv dab laug Looj Tuam thiab kuv dab laug Lis Pov nkawd. Ces kuv dab laug Looj Tuam thiab kuv dab laug Lis Pov no mas yog kuv txiv Nraj Lis ob tug tub hlob ces ua ob tug nais maum. Ces hnub no thaum sawv ntxov kuv tus nus Looj Tuam tuaj txhaj ib koob tshuaj muaj zog lawm lauj no ces ib tsam tsaus ntuj ces kuv tus nus Lis Pov ho tuaj txhaj. Ib tsam tsaus ntuj kuv tus nus Lis Pov tuaj txhaj tas ces tag kis sawv ntxov ces kuv tus nus Looj Tuam tsis tuaj los kuv tus nus Lis Pov rov tuaj lawm. Ces ib leeg tuaj txhaj ib koob, ib leeg txhaj ib koob, txhaj sawv ntxov tsaus ntuj, txhaj sawv ntxov tsaus ntuj tas zog thiab. Muaj kuv tus nus Txoos Vaj thiab kuv nyab Txoos Vaj nkawd thiab ces kuv tus nus Txoos Vaj ces nws tuaj txiav ceg tuag. Sawv ntxov tuaj txiav ib zaug, tsaus ntuj txiav ib zaug, tuaj txiav ceg tuag rau ntawm yav cav taws ntawm qhov cub ces nws tuaj txiav ceg tuag tas li thiab. Nws ho tuaj so na, nws tuaj so ces nws muab pob zeb so ceg tuag, so tes tuag. Ces nws yeej tuaj so txhua tag kis li, tuaj so txhua tag kis li ntawd li. Ces kuv tis nyab Txoos Vaj ho tuaj nrog rhaub tshuaj ntxuav, mob taub hau tej los kuv tis nyab ho tuaj nrog zaws, thiab muaj kuv phauj Nom Nkaub thiab kuv yij laug Nom Nkaub Xyooj nkawd, kuv phauj Nom Nkaub ho lob tshuaj tuaj ntxuav thiab. Lawv ho lob tshuaj tuaj tsaws qaib rau kuv noj thiab, ces kuv niam pog thiab kuv niam tais nkawd ho muab lawv tej qaib ntawd, muab lawv tej tshuaj ntawd coj los tsaws qaib tsaws ko taw npua tej rau kuv noj thiab, lawv ho muab coj los ntxuav thiab da thiab ces no kuv tus txiv thiaj li mus txog rau puag tom Xum Mej Caj Leej tod. Mus txog rau tom Xum Mej Caj Leej tod ces no tom kuv txiv laus Nkaj Vas thiab kuv txiv ntxawm Nom Zeb lawv ces no kuv txiv ntxawm Nom Zeb thiaj li ho nug kuv tus txiv tias, Vauv es koj tuaj es maum puas zoo me ntsis no ces kuv tus txiv tias tsis zoo thiab no ces kuv txiv ntxawm Nom Zeb thiaj li ho lob tau ob hnab tshuaj ntsuab rau kuv tus txiv ev los ntxuav thiab, los da thiab los ntxuav los haus thiab. Ces kuv yij laug Tswv Nruas thiab kuv phauj Tswv Nruas nkawd thiaj ho nug tias es kuv puas zoo me ntsis no ces nws tias kuv tsis zoo no ces kuv yij laug Tswv Nruas thiaj ho saib yaig ces kuv yij laug Tswv Nruas thiaj tias yog kuv raug tus tsog caij tus zaj kav nruab tiv no lawm, tsis yog raug tus zaj, yog raug tus tsog caij tus zaj kav nruab tiv no lawm ces kuv yij laug thiaj li muab tus tsog ntawd teem kiag. Yog teem ua peb lub hlis yog zoo lawm no ces kom kho no ces thiaj muab teem kiag ua peb lub hlis. Ces kuv yij laug thiaj hais rau nws tias, Vauv, yog hais tias peb lub hlis no mus zoo lauj no ces yuav ib tug tshis na, yuav ib tug tshis no txaij khiab tso, ho yuav ib tug npua xab cuj coj los kho mas ntshe yog nws raug tus tsog caij tus zaj kav nruab tiv no lawm. Mas lub caij ntuj nag nqis mas tus tsog ntawd tau dej nag huam mas tus tsog ntawd tau dej mas nws thiaj li ib nyuag puv me ntsis tuaj. Ho lub caij uas ntuj qhua no ces ntuj nag tu lawm ces tsis muaj dej cag lawm ces tus tsog ntawd tsis tau dej ces tus tsog ntawd qhuav qhuav ces nws thiaj li yuag yuag qhuav qhuav. Mas tus tsog no muab npuav lawm, yog tus tsog no nqos thaum twg mas nws tuag thaum twg. Yog tus tsog no npuav xwb tus tsog no tsis tau nqos nws thiaj tsis tau tuag. Mas kuv muab teem rau na, yog tus zaj no mas teem tsis tau tus tshis os, tus zaj thiab tus tshis no yog yeeb ncuab tim thawj lawm mas teem tsis tau, tiam sis yog tus tsog mas teem tau tus tshis. Mas kuv teem tus tshis thiab tus npua rau, yog peb lub hlis tom ntej no mus zoo lawm no ces mus hu ib tug txiv neeb, mas txhob lam tau lam hu ua tsis zoo os, mus hu ib tug txiv neeb nyob ncaj ncaj nej lub qhov rooj tag lawm sab tid. Mas tus txiv neeb ntawd nws laus los, nws laus lawm, nws muaj ntxhais muaj vauv, nws muaj tub muaj nyab, nws tej tub tej nyab txawj ntse, nws tej ntxhais tej vauv txawj ntse, tej ntxhais tej vauv tej tub tej nyab laus lawm thiab, ua tau rau nws noj lawm, ho tus txiv neeb no mas laus lawm mas nws noj tag los nws ua tsis tau dab tsi, nws noj tag los nyob, noj tag los nyob xwb, nws ua tsis tau dab tsi lawm na, mas mus hu tus no tuaj kho thiaj tau, tus no tuaj hais mas thiaj li tau na mas no hu tus no no ces kuv tus txiv thiaj tias, Yij laug, no mas kuv hais cov tid rau koj seb yog tus twg. Ces kuv tus txiv thiaj tias, Cov tid mas cov yij laug Hmoob Yaj mas muaj ob peb tug, ho muaj ib tug mas yog peb tij laug Hmoob Thoj kiag ntag, yog kuv tus tij laug Ntxoov Cawv ntag. Seb yog tus twg, cov laus ntawd seb tus twg. Ces thiaj tias, Yog tus Hmoob Thoj ko, yog tus Ntxoov Cawv ko, yog thaum twg nws nquag lawm lauj no ces no kuv teem ua peb lub hlis rau, yog nws zoo lawm lauj no ces no mus hu tus ko tuaj kho na no ces kho raws nraim li kuv hais no, muab tus npua thiab tus chiv coj mus kho ntawm tus tsog ntawd, mus hloov ntawm tus tsog ntawd no ces nws thiaj li los ces nws thiaj li nqa tau kuv txiv ntxawm Nom Zeb ob hnab tshuaj los thiab ces thiaj coj ho los coj los ntxuav thiab. Mas coj los rau kuv tus muam thiab kuv cov niam hluas rhaub ntxuav kuv mas tu siab tsis tu, tu siab tshaj plaws os. Tej nroj tej tsuag txawj hlob, yus tsis txawj hlob. Ua cas yus niam pom luag tej mus tau kev, yus mus tsis tau kev, luag nqa qhov hnyav los niam nqa hlo me sib yiag, lawm me sib yiag, cas yus es yus nyob ib pob ib pawg xwb es yus mus tsis tau kev, yus zoo nkaus ib tug niag neeg uas no tuag tsis tu siav xwb no mas tu yus siab tsis tu mas yus quaj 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 mas quaj los kua muag los tsis quaj los kua muag los li lauj. Mas tu siab tshaj plaws li, yus dim quav los xa tsis tau tawb quav, dim zis xa tsis tau tawb zis. Yus yuav hu yus tej niam tij, yuav hu yus tej niam ntxawm, yuav hu tej nyab kwv nyab tij xwb mas tu yus siab tshaj plaws li, quaj tsis quaj los kua muag los tas mus li li. Luag cev ib diav los tau noj ib diav, luag cev ob diav los tau ob diav. Luag hais tias kuv tsis tau khoom mog, tso plhuav qhov no kuv mus kuv mam tuaj muab koj noj no, luag tso plhuav ntawd yus lub qhov muag ntsia ntsoov los yus yeej muab tsis tau los noj li, yus tshaib los yus muab tsis tau los noj, yus tsau los yus tso tsis tau tseg li. Hais tias kuv yuav ntsaig hlo coj mus cia li mas tu siab tshaj plaws, tu siab tshaj plaws qhov tu lauj. Ces no kuv thiaj li mob tau yog tsib lub hlis ntau zog ces kuv thiaj li tsa tau kuv tus ntiv tes puas tus xoo thiab kuv thiaj li ib nyuag co tau kuv tus xoo thiab tus ntiv tes puas tus xoo los ua ke ntawd ces maj mam maj mam tshem tau tej ntiv tes, maj mam tshem tau tej ntiv taw, maj mam maj mam maj mam tshem tau tej caj npab tej, ces tej caj npab tej mam zoo zuj zus, zoo mam muaj zog zuj zus, muaj zog zuj zus li. Mas thaum tsis muaj zog mas thaum no mas lawv tuaj pub zaub pub mov rau yus noj, lawv ua teev puav nyuag kua poob rau ntawm yus tej tawv plab yus tej tsho ntawm xub ntiag mas yus ntsia ntsoov tej me kua tej, yus tej niam hluas tej lawv tuaj pub mov yus noj, lawv maj maj lawv ua teev puav kua poob rau yus tej nqaws tsho tej mas yus ntsia ntsoov ib me ntsis mas yoov los nteg qe, los nteg qe rau ntawm yus tej nqaws tsho tej. Yus yeej ntaus tsis tau tus yoov ntawd li, tus yoov ntawd los nteg qe tag, tus yoov ntawd ya lawm. Ib ntsis yus niam lawv los txog, niam pog lawv los txog, yus niam lawv los tias, Es nyab, cas qhov no zoo no no? Tias, Niam, twb yog puag ta yoov los nteg qe. Yoov los nteg qe qhov no, yoov nteg qe rau ntawm kuv nqaws tsho no. Ces muab hle mus mog, hle mus txhob hnav, ces cia hnav dua lwm lub, lub no txhob hnav, txhob muab ntxhua los hnav, ces muab hlawv pov tseg no ces niam pog lawv ho muab coj mus hlawv pov tseg lawm. Ces lawv muab dua lwm lub rau yus hnav. Mas yus ntsia ntsoov mos ntsuab los nteg qe rau ntawm yus tej xub ntiag, yus tej tawv plab ntawd, yus tej xub ntiag, yus tej nqaws tsho ntawd los yus yeej ntaus tsis tau tus mos ntsuab ntawd li, yus yeej nti tsis tau ua tsis tau zog kom tus mos ntsuab ntawd ya hlo li ntag. mas tu yus siab tsis tu, tu siab tshaj plaws li, tu siab tsis paub tu li. Zaum no hais txog thiab xav txog mas lub kua muag haj tseem poob thiab. Ces no lawv thiaj sawv daws muab tshuaj los ntxuav ntxuav ces kuv thiaj li ho taus me ntsis thiab. Lawv thiaj tias kuv quaj quaj kuv no kua muag tas lawm, quaj quaj ces ib ntsis dig muag tsis pom kev no ces no lawv thiaj ho muab cov niag tshuaj uas qhov muag tsis muaj kua coj los tsaws tug puav qaib noj es kom qhov muag muaj kua, qhov muag thiaj tsis txhob dig no ces lawv thiaj ho muab cov niag tshuaj qhov muag tsis pom kev ntawd tsaws tug puav qaib noj thiab. Ces kuv tij laug Ntsuab Muas lawv thiaj muab cov tshuaj uas no yus lub pob qij txha ntawd tsis muaj roj lawm, es lub pob qij txha ntawd tsis muaj roj tsis nplua lawm, coj los tsaws tsaws ko taw npua los tsaws tsaws qaib tej noj qhov me ntsis thiab ces thiaj mam zoo zus zoo zus zoo zus ces kuv ua tau ib daim paj ntaub yog, ua tau ib daim paj ntaub yog ib me kheeb plawv, peb lub dab loj. Ces ua tau mas dav cuag li ces kuv ua tag kuv twb muab thaiv tag tab sis kuv tsis tau nphau tus ntug ces kuv txawm mus tsis tau kev li ntawd ces kuv niam thiaj li tuaj nqa kuv daim paj ntaub mus nphau ntug tas, ces muab nqa rov qab tuaj tais cia. Ces kuv tus txiv lawv muaj ib tug niam ntxawm Tsav Yeej thiab ib tug txiv ntxawm Tsav Yeej uas peb muaj ib tug niam ntxawm thiab ib tug txiv ntxawm Tsav Yeej ntawd nyob rau tim khej ib. Nyob tim khej ib ces nws thiaj li no tuaj xyuas kuv ces tias, tus ntawd mas nws ho yog cov ntseeg lawm ces tuaj xyuas kuv thiaj tias, Nyab, no kuv niam hnov lawv tham tham tias koj mus tsis tau kev no kuv thiaj tuaj xyuas koj tab sis mas kuv pheej tsis xyeej tuaj es hnub no kuv tuaj xyuas koj seb cas koj mus tsis tau kev no ces thiaj tuaj nyob nyob ces tuaj tham tham ces nws tias, Koj puas ua tau paj ntaub tej na? Ces kuv thiaj tham tias kuv ua tau ib daim thiab. Ua tau ib daim thiab ces muab rau kuv nqa mus kuv coj mus thov xib hwb lawv pab yuav no ces kuv niam ntxawm Tsav Yeej thiaj nqa mus ces thiaj mus thov xib hwb lawv ces nws nqa mus tau ib vas thiv ces thiaj coj mus thov xib hwb lawv ces xib hwb lawv thiaj pab yuav ces xib hwb lawv thiaj muab tau 6,000 nyiaj tuaj. Ces nws thiaj nqa tau 6,000 nyiaj ntawd rov qab tuaj ces kuv thiaj muab 6,000 nyiaj ntawd coj los khaws cia. Ces no hais tias yus khaws no los yus twb khaws tsis taus, twb muab rau niam pog khaws xwb ces kuv thiaj li ho taus me ntsis, kuv thiaj taus me ntsis ces niam pog nkawd thiaj mam li ho muab kuv 6,000 nyiaj ntawd coj mus yuav tau ib tug tshis thiab ib tug npua txaij khiab tso, thiab ib tug npua xab cuj thiab tus tshis txaij khiab tso los ces thiaj mus tos kuv tij laug Ntxoov Cawv ntawd tuaj ib thaj neeb kho kuv. Tuaj ib thaj neeb kho kuv ntawd tag ces kuv thiaj mam maj mam taus zuj zus, maj mam taus zuj zus ces mas tsab tau ntiv tes tsab tau ntiv taw, mas xyab tau tes mas xyab tau taw. Thaum mas peb nyob hauv Xuv Naj Nyos ntawd mas tej tsev xov nruab yeej tsis xov nruab li, xov nplooj xwb, cov xov nruab mas tsawg tshaj plaws li. Ces yeej xyeb xyeb cov niag ntxais ces mus de cov nplooj loj loj ib los cuam rau hauv ces xov xwb ces muab cuam rau hauv plawv ces muab pav pav tag ces muab xov xwb ces no thiaj mam li tsa tau tes tsa tau taw, tes taw mam li muaj zog zuj zus, ntiv tes mam muaj zog zuj zus, mam li nqis tau rau hauv qab txag ces mam hlauv tau ko taw mam nqis tau hauv. Mam los mus tuav tau phab ntsa, ces niag yees thab qig qig taub, ua niag tsev qig qig taub, yees thab qig qig taub ces mam li los tuav yees thab, maj mam tuav phab ntsa mus rau pem txee, mus txog pem txee muab lub taub hau mus nrau tim phab ntsa, mam li cev txhais tes mus daus mov, daus me me mov me me zaub rau hauv lub tais noj. Ces koj noj ntau ces ib ntsis koj niag taub, yus niag taub hau ho npleem ces yus ho yuav vau thiab ces yus noj nyuag me ntsis xwb ces yus ho cia li mus tso tseg ces yus mam li ho muab tes mus tuav phab ntsa ces yus lub taub hau thiaj sawv ntseg tau ces mam mam tuav raws niag yees thab los lawm nram ncej tas. Ces kom lawv ib tug muab lub tog siab tsawv rau ces yus tuav tus ncej tas ces maj mam maj mam tso cev zaum ces no yus hauv caug ib nyuag ntshaus ces nrov poog rau saum niag tog lauj, nrov poog rau saum niag tog. Ces zaum ib me ntsis yuav sawv kom lawv ho muaj ib lub tog qis los, ces ho muab lub caj tw tshwb mus rau lub tog qis, muab lub hauv caug tshwb rau lub tog siab, sib zog npaj niag ncej tas ces sib rub niag ncej tas ces ho tib zog sawv tsees, mam li ho plhws tus yees thab ntawd mus rau tog nrad, ces mam plhws phab ntsa nrad, plhws nrad lawm tim taw txaj ces mam mus zaum tim taw txaj. Es txom nyem tshaj plaws, txom nyem tshaj plaws li ces no mob mob ceg tuag li ntawd, txom nyem tshaj plaws li ntawd, tes taw los tsis muaj zog mas niam noj yoo tshaib zias, niam quaj yoo tshaib zias, niam xav tias no cia tuag kiag mus los yus niam xav tias yuav tuag cas tsis tuag thaum yus me me txom txom nyem, zaum no yus twb ua tau yus noj yus thiab, yus twb tsis xav tuag thiab, twb tsis xav ncaim lub ntiaj teb thiab, yus tseem hluas thiab yus twb tsis xav ncaim lub ntiaj teb no. Tab sis mas yus tu tu siab tias cas yus tej maum khub muaj tes muaj taw ua noj es yus tsis muaj tes ua taw ua noj mas yus quaj ib hnub ib hnub quaj quaj txhawv qa tas. Ces mam li plhws tau phab ntsa ntawd mus txog nraum zoov, mus txog nraum qhov rooj, lawv faib faib xyoob tuaj rau no, faib xyoob tuaj rau pej xeem ces thiaj muaj ib tug ntoo nyob ntawm qab qhov rooj nco ob nkhib ces no lawv thiaj mus kwv kwv xyoob los tso ntawm qhov rooj ntawd ces muab tog saud mus ib nram niag ntoo nco ob nkhib ntawd ho tog hauv ces tuaj rau ntawm tsag qhov rooj, pheeb ntawm tsag qhov rooj rau nrad ces tej niag tsev ntawd los twb tsis ncaws tob li, ncaws ntiav ntiav xwb ces nyuag tsag ntawm qhov rooj ces siab li ib nyuag noos xwb ces tus nyuag kwj tse los hauv kom uas no dej nyab tsis tau tsev xwb ces nyuag tsag qhov rooj ntawd siab li ib nyuag xib xwb ces muaj ib hnub ces thiaj li maj mam maj mam maj mam nkag mus txog ntawm qhov rooj ntawd. Nkag mus txog ntawd ces thiaj li tos tos ces tib zog sawv tsees saum niag tsag qhov rooj ntawd ces khawm nkaus cov niag xyoob. Ces kuv niam tij Nyiaj Txiab thiab kuv tij laug Nyiaj Txiab thiab kuv niam tij Tsuj Khais lawv thiaj li zaum ntawm qab tsib taug ua paj ntaub ces kuv niam tij Nyiaj Txiab thiaj tias, Me Mos Liab os, ua cas niam ua Mos Liab nyob txog tav no hauv tsev, cas hnub no ho tawm tau tuaj saib ntuj kag ntuj hu os no ces tu siab tsis tu mas tu siab tshaj plaws, tsa suab hlo quaj nrov cuag li. Kuv niam tij Nyiaj Txiab thiab kuv tij laug Nyiaj Txiab thiab kuv niam tij Tsuj Khais lawv thiab kuv niam tij Ntxoov Lis lawv thiaj li khiav los plhws taub hau ces lawv thiaj los muab taub hau plhws plhws thiaj tias txhob quaj, twb ntshai nyab tsam tsis zoo ua ua Mos Liab tsam tsis zoo no es nyuaj nyuaj siab yav laus txom txom nyem tsis muaj leej twg tu no. Twb yog muaj txoj hmoo es twb tau zuj zus lawm, yav no ces yuav tau mus xwb, txhob quaj no ces kuv niam tij Nyiaj Txiab thiaj muab plhws plhws taub hau tag thiab niam tij Tsuj Khais thiab niam tij Ntxoov Lis lawv thiaj muab plhws taub hau tag ces lawv thiaj muab tog ces thiaj nrog lawv zaum ib me chim ces lawv thiaj li ho muab rub tes sawv ces yuav mus hauv tsev thiaj muab rub tes sawv ces thiaj maj mam rov qab los rau hauv tsev, lawv muab tuav los rau hauv qhov rooj mam rov los. Ces maj mam zoo zuj zus, maj mam zoo zuj zus li ces tau plaub lub hlis nkaus ces mob tau tsib lub hlis ces thaum uas tsa tau tes ntawd thiab mus tau kev ntawd los ces tau plaub lub hlis nkaus ces kuv plaub tug nus na, kuv ob tug nus hlob, kuv tus nus Vaj Foom thiab kuv tus nus Txoov Thoj thiab kuv tis nyab Vaj Foom thiab tis nyab Txoov Thoj lawv mas lawv, kuv ob tug nus tsis tshua tuaj, kuv ob tug nyab mas tuaj pub mov rau kuv noj thiab tuaj muab kuv hloov khaub ncaws thiab tuaj kho kuv qhov chaw pw tas zog thiab. Tab sis mas no thaum es mob mob ceg li ntawd ces kuv plaub tug nus yau es kuv tus me nus ntxawg es me Kab Yeeb ntawd thiab kuv peb tug me nus, plaub tug me nus yau, ib tug hu ua me Phees no, ib tug hu ua me Npis no, ib tug hu ua me Kab Yeeb no, ib tug hu ua me Ceeb no. Lawv, kuv ob tug nus hlob ntawd muab cov xyoob luaj nkaus li ntiv taw xoo thiab luaj nkaus ko liag hliav yav nrad ntse ces kuv ob tug nus hlob ntawd muab ua ib lub log rau ib log ntoo rau nrad ces muab cov niag plab maum taus coj los kauv lub log ntawd ces lub log ntoo ntawd rau ces muab nws dhos rau hauv kis xyoob uas tus niag pas xyoob ntawd kis nruab nrab ntawd. Ces lawv laum ib lub qhov ces lawv ua ib tug pas ntsia tom no mus rau tod ces lub log ntawd tuaj nruab nrab. Ces lawv muab ntawm tus xyoob ntawd nruab nrab xyoob ntawd ntsia ib tug ntsia hlau rau ces kuv plaub tug nus ntawd pheej mus muab plaub lub thoob coj los khuam, muab plaub lub thoob ces muab coj los khuam ntawm tus ntsia hlau ntawd ces rau plaub thoob dej mus daus plaub thoob dej ces maj mam laub tej qhov kev tav maj mam laub los mus. Ho yog tej qhov kev nce toj no ces lawv ho nqa ntawm, lawv muab txo lawv muab nqa ntawm tes, muab txo muab nqa ntawm tes ces no kuv plaub tug nus ntawd mas tom qab no muab daws npe laus mas kuv tus nus Pheev mas muab hu ua Vam Vwj no, kuv tus nus Npiv mas muab hu ua Xeev Xwm no, kuv tus nus Ceeb mas hu ua Txhiaj Ceeb no, kuv tus nus Kab Yeeb mas hu ua Vam Tsav no. Mas kuv plaub tug nus no kwv kwv dej rau kuv ces thaum kuv mus taus me ntsis lawm ces kuv ob tug nus hlob ntawd thiaj li muab no lub log hauv, muab lub log uas ntoo hauv tshem ces thiaj tseg tus ntsia hlau saud cia ces kuv mus kev ces kuv thiaj li nrig tus pas ntawd ces muaj tus ntsia hlau ntawd los khuam kuv txhais tes ces kuv txhais tes thiaj tsis lwg lawm nrad ces kuv tuav tus ntsia qaum ntsia hlau ntawd ces kuv txhais tes thiaj li tsis lwg lawm nrad ces no kuv muab nrig tej qhov kev tav ces kuv maj mam maj mam mus, muaj neeg los ces kuv ho nres lawm. Ces lawv dhau lawm ces kuv maj mam nrig, kuv maj mam nrig maj mam mus lawm tej qhov kev nqis hav tej lub no ces kuv mus tsis taus ces kuv muab txheem hauv ces kuv mam nqis ib nyuag taws ib nyuag taws tej ntawd, thiab kuv tus muam nkauj ntxawm ho tuav kuv tes thiab. Tej qhov kev nce toj ces kuv tus muam nkauj ntxawm ho tuav kuv ib sab tes thiab ces kuv maj mam nrig mam nrig, muaj neeg los ces kuv nres lawm, kuv tsis mus lawm no ces kuv thiaj maj mam mus maj mam mus li ntawd ces thiaj ho zoo zuj zus ces kuv tus tij laug ntawd thiaj li tuaj ua neeb kho kuv ces kuv yij laug Tswv Nruas hais tias nqi ntau nqi neeb ntau tsis pub yuav, nqi neeb tsawg tsis pub yuav, qhov no yog kuv yij laug Tswv Nruas saib lawm mas kom kho mas kom teeb 200 ntawv xwb no, kho tus tsog ntawd mas kom teeb 200 ntawv xwb. Mas yog tus tsog ntawd nqos thaum twg ces tuag thaum twg, yog tus tsog ntawd npuav xwb thiaj tsis tuag, tab sis mas cov mas kho tsis tau, yeej huam tsis ncav, tus ntawd yeej huam thiaj ncav. Kom teeb ntau tsis txhob teeb, tsawg tsis txhob teeb, kom teeb li tus yij laug ntawd hais xwb no ces thiaj kho tag neeb ntawd tag thiab ces kuv thiaj nquag zuj zus nquag zuj zus thiab kuv niam ntxawm Tsav Yeej thiaj li muab kuv daim paj ntaub ntawd coj muag los ces thiaj tau cov nyiaj ntawd los ua neeb kho kuv thiab ces kuv thiaj nquag zuj zus nquag zuj zus ces kuv thiaj li ho nquag los mus no thiab mam li kam them zuj zus los mus mas kuv dab laug Txoov Vaj los tuaj txiav txiav kuv ceg tuag, kuv cov tij laug, kuv txiv ntxawm Nom Zeb lawv sawv daws puav leej muab tshuaj rau kuv, kuv dab laug Looj Tuam, kuv dab laug Lis Pov lawv puav leej nqa tshuaj tuaj txhaj kuv txhua hnub txhua hmo kuv thiaj zoo mas. Kuv nco lawv tsis nco mas kuv nco lawv tshaj plaws. Niaj hnub no los kuv nco kuv cov neeg no ib tug ob tug tag huv mas kuv muab tej txiaj ntsha txiaj ntsig uas lawv hlub kuv lawv kho kuv no coj los sau kiag ua ib phau ntaub ib phau ntawv tso plhuav rau hauv kuv lub siab lub ntsws no yeej tsis yaj tsis ploj li, cia rau hauv kuv lub siab lub ntsws no tias twb yog muaj cov no kuv thiaj nquag, yog tsis muaj cov no ces xyov kuv puas yuav nquag no thiab. Twb yog kuv mob mob los twb yog muaj cov no, cov no muab tshuaj tuaj tsaws qaib kuv noj, lawv tias nyob tsam kuv quaj quaj kuv qhov muag qhuav tag lawm. Kuv kua muag qhuav tag lawm ces kuv zoo los los kuv tsis pom kev no ces lawv thiaj muab tshuaj tuaj tsaws qaib kuv noj kom kuv cov kua muag tsis txhob qhuav, kom rov qab muaj kua muag tuaj kuv thiaj pom kev no ces lawv thiaj muab qaib tej tuaj tsaws tshuaj rau kuv noj thiab lawv muab tshuaj tuaj tsaws tsaws rau kuv noj kom kuv ob tej ceg muaj zog, kuv tej leeg los rov qab muaj zog, kom tej leeg ruaj tej leeg tawv no ces kuv thiaj rov qab muaj zog tuaj lawm. Mas kuv nco kuv cov tij laug no sawv daws txhua zog rau hauv siab thiab kuv tej niam tij niam ntxawm uas nqa nqa kuv mus tso quav tso zis los kuv nco txhua zog rau hauv siab, kuv tej me nyab xeeb ntxwv los kuv yeej nco tag nrho rau hauv siab mus rau kuv neej kuv tsav kuv tej nyab tej nus los kuv nco tag nrho rau hauv kuv lub siab lub ntsws no hais tias yog tsis muaj lawv ces ntshe kuv tsis tsheej neeg, twb yog muaj lawv kuv thiaj tsheej neeg no. Niaj hnub no mas kuv xav zoj txog tej kev lawv hlub kuv thaum twg mas kuv lub kua muag yeej poob thaum ntawd li na tias ua cas lawv hlub hlub tau kuv cas kuv hlub tsis tau lawv, ib leeg nyob ib qho deb deb thiab yus laus laus yus txom txom nyem cas hlub tsis tau lawv no na. Ces kuv mob mob ces zoo los ces kuv twb xav tsis tau hais tias kuv yuav kom lawv qhia lawv tej tshuaj rau kuv no, tab sis mas teb chaws sawv daws nyob tsis tau txum tim ces ib leeg yuav mus ib qho ces kuv niam hlob Paj Kaub thiaj hais rau kuv tias nyab no koj mob mob mog, koj mob mob koj txhav tes txhav taw lawm ib zaug lawm es koj kom koj tij laug Ntsuab Muas lawv sawv daws qhia tej tshuaj thaum lawv kho kho koj rau koj mog, yog koj tsis kom lawv qhia koj ces nyob tsam ib leeg mus ib qho lawm es tsuas zoo yog tej mob tsis huam tej mob huam tuaj ces koj tsis tau tshuaj kho mog, koj tsis paub tshuaj kho, kom lawv qhia na. No ces kuv niam hlob Paj Kaub thiaj qhia li no kuv ces kuv niam tij Paj Yias thiaj hais kuv tias ua li mas mog niam ntxawm, niam hais li los ua li niam hais, tsam ib leeg mus ib rab teb sawv daws tsis ua ke ces nyob nyob xav siv ho tsis tau no ces kuv thiaj mam li nco dheev txog ces kuv thiaj mam li ho thov thov kuv tij laug Ntsuab Muas thiab kuv tij laug Nyiaj Ntxawg lawv thiab no, kuv thiaj mam li thov thov kuv txiv ntxawm Nom Zeb thiab lawv ces lawv thiaj mam ho qhia tej uas lawv muab kho kho kuv ntawd, lawv ib leeg thiaj qhia yam puav, ib leeg thiaj qhia yam puav, qhia kiag tej uas kho kuv ntawd zoo ntawd no los rau kuv ces kuv thiaj li kawm tej ntawd tej nyuag txhua yam uas lawv muab kho kuv ntawd thiab tej nyuag khawv koob uas thaum kuv tes taw tsis muaj zog es lawv muab so kuv, lawv nej tag kis tuaj so kuv, nej tag kis tuaj so kuv tej ib ce tej ntawd es kom kuv tej tes taw muaj zog, kuv thiaj li ho kawm tej nyuag ntawd qhov me ntsis thiab. Kuv thiaj li kawm tej nyuag tshuaj ntsuab uas lawv muab coj los kho kho kuv es kuv zoo ntawd qhov me ntsis na mas zaum no kuv thiaj li ho paub. Yog hais tias thaum ntawd kuv tsis kawm mas ntshe zaum no kuv twb tsis paub thiab, yog txhob muaj kuv niam hlob Paj Kaub hais rau kuv mas ntshe kuv twb tsis kawm. Tiam sis twb muaj kuv niam hlob Paj Kaub hais rau kuv tias tsis kawm mog, koj kawm tus tshuaj es koj tij laug Ntsuab Muas muab rau koj haus es nyob tsam es koj tes taw tsis muaj zog ces koj dim dim zis, koj cem cem zis tej ntawd no na, kom haus tus ntawd thiaj li tsis cem zis lub cev thiaj zoo no. Kom kawm tej ntawd, tsis kawm tsam lub teb lub chaw tsis zoo ib leeg mus ib qho ces tsis txawj no ces kuv thiaj li kawm tej nyuag ntawd, kawm tej nyuag tshuaj mob taub hau tej ntawd, kawm tej nyuag mob uas muab so ib ce tsis muaj zog muab so ib ce tej ntawd, tej nyuag tshuaj txhav tes txhav taw, tej nyuag tshuaj leeg tsis muaj zog tej ntawd, tej nyuag tshuaj uas yus no lub cev tsis muaj zog yus dim dim zis yus no tsis tau kev tso zis, tsis muaj leej twg tsaws yus mus tso zis ces ib ntsis lawv mam los tsaws yus mus tso zis ces yus dim dhau lawm ces thaum no ces zis ho yuav txheem rov qab los rau hauv yus lub cev raws yus tej leeg tej yus ho muaj mob thiab no. Ces kuv niam hlob Paj Kaub thiaj tawm tham no qhia kuv ces kuv thiaj li no kom uas kuv tij laug Ntsuab Muas, kom kuv tij laug Nyiaj Ntxawg, kom kuv txiv Nom Zeb os, no kom kuv niam ntxawm Tsav Neeb, kuv txiv Tsav Neeb lawv qhia qhia ces kuv thiaj li ho paub tej nyuag tshuaj ntawd qhov me ntsis los kho kuv thiab. Lawv ho muab tshuaj tsaws tsaws qaib rau kuv noj ces lawv hais tias muab tsaws qaib kuv noj kom kuv tej qhov muag txhob qhuav no thiab. Lawv muab tej nyuag tshuaj uas ua rau yus cov pob qij txha no tsis muaj cov roj dawb nyob rau hauv es muab rau yus haus es kom muaj cov roj dawb nyob rau hauv yus lub pob qij txha, es kom yus pob qij txha thiaj npliag zoo thiaj muaj zog no. Lawv thiaj ho muab tej nyuag no thiab ces ho haus tej nyuag no ces zoo nkaus li kuv thiaj ho muaj zog thiab ces thaum ntawd kuv thiaj li ho thov thov lawv, kuv niam hlob Paj Kaub hais tag ces kuv thiaj thov thov lawv ces kuv thiaj los kawm tej nyuag tshuaj no ib yam ib qho me ntsis, ib yam ib qho me ntsis, tej nyuag khawv koob uas lawv muab so kuv kom kuv lub cev ho muaj zog tej ntawd, muaj dab tsi los kom tsis txhob kov es kom kuv cev ho muaj zog tej ntawd, lawv ho muab tej nyuag khawv koob ntawd los qhia qhia kuv qhov me ntsis thiab ces yav thaum kuv hluas kuv twb tsis nco tias muab coj los siv, zaum no kuv laus laus lawm ces kuv mam nco tias ub, es thaum ntawd twb kawm kawm tau, ua cas zaum no ho yuav tsis siv no ces tom qab no twb laus zog lawm ces thiaj mam ho muab coj los siv. Tej nyuag no xwb mas Kuv nco nco kuv tsoom kwv tsoom tij, kuv tsoom niam tij niam ntxawm, tej nyab tej tub uas hlub kuv los lawm, los yog kuv tej neeg tej tsav, kuv tej nyab tej nus uas hlub kuv los lawm, mas kuv nco nej sawv daws txiaj ntsig tag nrho tib si na mog. Txiaj ntsha los kuv yeej nqa, txiaj ntsig los kuv yeej ris na mog. Kuv no hais li no rau sawv daws ua sawv daws tsaug thiab hais li no rau sawv daws xwb, ua kev lom zem xwb, los zoo mloog los ho mloog, los tsis zoo mloog los muab tshem tseg mog es. Nyob zoo nawb.